rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Malik rahimahullah ta'ala yanafa'na bihi ulumihi bid-dharain amin. Qala al-afatu tsalitsah al-khawdu fil batil. Al-afatu utai bahaya lisan. Maka lisatu kang kaping 3 iku al-khawdu ngrembug utawa bahas utawa ngrembug fil batil ing dalem perkara batil. Wa huwa utawi ya khawdu fil batil iku al-kalamu guneman fil ma'asi ing dalem maksiat kahidayati ahwalin nasi kaya cerita tingkah-tingkahe wong wadon. Wa majalisil khamri lan majlis-majlis minum khamr. Wa maqamatil fusaqi lan panggonan-panggonane wong-wong fasik. Wa tana'umil aghniyai lan enak-enake wong-wong sugih, foya-foyane wong sugih. Wa tajabburil muluki lan gumedine para raja. Wa marasimihim lan simbol-simbol utawa alamat-alamate muluk al-mazmumati kang diwaca tercela. Wa ahlalihim lan tingkah-tingkahe muluk al-makruhati kang digedhingi. Fa inna kulla dzalika mongko sak temene saben mengkono kang tinutur hikayah ahwalin nisa ila akhirih mimma iku setengah saking perkara layah kang ora halal al-khawdu apa bahas apa bicara fi ing dalem ma wa huwa utawi khawdu fihi haram niku perkara haram. Wa amal kalamu ana utawi bahas ngomong fima ing dalem perkara layakne kang ora maedai apa ma au aktsara utawa kang luwih akeh mimma katimbang perkara yakni kang bahwa au aktsara utawa kaken mimma saking perkara yakni kang maedai apa ma bahwa utawi kalam bitarkul aula ninggal keutamaan wala tahrim malam ora fi ing dalem kalam fi malayakni. Naam ya bener la tahrima minta keman utawi sapane wong kuyuk siru ngakehake sapa man au kalama ing ngomong fima ing dalem perkara layakne kang ora maedani apa ma layuk manu iku ora diamanake tidak ada jaminan alaihi ing atase man al-khawdu apa bahas bicara fil batil ing dalem perkara batil. Wa aktsarun nasi kaya kabeh menungso ya tajalasuna iku padha awor lungguh sapa aktsarun nas litafarruji krana nyenengake ati bil hadisi kelawan cerita-cerita wala yatu kalamuhum wala yatu lan orang rewati apa kalamuhum pembahasane aktsarun nas at-tafaquha ing ngrasa enak at-tafaquha ing ngrasa enak bi a'radil nasi kelawan ngrasani kehormatane para manusa awil khawda utawa ing bahas fil batil ing dalam perkara batil. Wa anwa'ul batil utai warna-warnane perkara batil iku layung kino ora mumpen kasruha apa ngitung anwa'ul batil likasratiha krana akeh anwa'ul batil wa tafannuniha lan warna anwa'ul batil falidhalika mangka krana arai mengkono layung kino hasruha la makhlasa ora amanggon bebas iku maujud minha saking anwa'ul batil illa bil iktisari kejaba kelawan membatasi alama ing atase perkara yakni kang maede apa ma min muhimmati dini kang saking
perkara-perkara wigatine agama, perkara-perkara pentingnya agama, wa dunya lan dunya, wa fi hadzal jinsilan ing dalem iki jenis takau tumiba apa kalimat yahliku kang cilaka biha sebab kalimat sapa sahibuha wong kang duweni kalimat wa huwa hale utawi sahib yastahkiru iku ngarani remeh sapa sahib ha ing kalimat faqad qala teman ngendika sapa Bilal bin Haris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rajula satamene wong lanang iku layatakallamu yakti kuneman sapa rajul bil kalimati kelawan kalimat min ridwanillahi kang saking ridhone Allah ma ing perkara sapa rajul antuballigho yen to numekaake antablugo yen to tumeka mat bihi kelawan ma ing perkara balawat kang tumeka apa kalimat fayakubu mongko perintah nulis sapa Allah Gusti Allah biha kelawan kalimat ridwanahu ing ridane Allah ila yaumil qiyamah wa inna rajula lan satemene wong lanang liyane iku layatakallamu yakti guneman sapa ar-rajul bil kalimati kelawan kalimat min suktillahi kang saking bendune Allah ma ing perkara ya kang nyono sapa rajul antabluga yen tumeka apa kalimat bihi kelawan ma ing perkara balagat kang tumeka apa kalimat fayakubu mongko perintah nulis sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase rajul biha kelawan kalimat suhtahu ing tendune Allah ila yaumil kiamat itu maka maring dina kiamat wa kana lan ana sapa alqamatul yaqulu kam min kalamin pirang-pirang utawi guneman mana iku nyegahne ing ingsun ing kalimat apa hadis Bilal bil Haris nek mau dhuwur mau wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna rajula satamane wong lanang kula yatakallamu yakti guneman sapa rajul bil kalimat kelawan kalimat yudhiku kang gawe guyu ndadekake guyu sapa rajul biha kelawan kalimat julasaahu ing kanca-kanca lungguhe rajul yahwi kang dadi ina sapa si rajul biha kelawan kalimat abada ingkang luwih adoh minat suraya katimbang lintang suraya wa qala sapa Abu Hurairah innar rajula satemene wong lanang kula yatakallamu yakti guneman sapa rajul bil kalimat kelawan kalimat ma ing perkara yulki kang nibakake sapa si rajul lah maring kalimat balan ing ati yahwi kang dadi medun apa ya balan biha sebab kalimat mau fi jahannam ing dalem neraka jahannam wa innar rajula lan satemene wong lanang kula yatakallamu yakti bahas utawa ngomong sapa si rajul bil kalimat lan kalimat ma ing perkara yulki kang nibakake sapa rajul laha maring kalimat balan ing ati yarfa'u kang ngangkat hu ing rajul sapa Allah biha kalimat fi a'lal jannati ing dalem paling dhuwure swarga wa qala sallallahu alaihi wasallam a'dhamun nasi utai paling gedene manungsa khotoyan matane kesalahane yaumul kiamati ing dalem dina kiamat iku akbar paling akeh nas ngomong asibati ing dalam perkara batin wa ilaihi lan maring aqdamun nasi al-isyaratu utawi isyaratu qaulihi ta'ala kelawan dawe Allah ta'ala bakun nalang ana sapa kita nakhudu iku bahas utawa bicara sapa kita ma'al khaibina setare wong kang bahas bicara kabeh
wa bi qoulihi ta'ala fala taqutu monggo aja padha lungguh sira kabeh ma'ahum sertane khaidin ma'ahum sertane kufar hatta yakhudu sehingga padha guneman sapa kufar fi hadisin ing dalam cerita wa ilahi kang liyane Quran. Innakum saktamene sira kabeh idan nalikane mengkono takudu ma'ahum mislum iku sepadane kufar wa qala lan ngendika sapa Salman Al-Farisi aktarun nasi utai paling akeh manungsa gunoban apane dosane yaumul kiamat ing dalem dina kiamat aktarun iku paling akeh nas apalane kalangan gunemane fi maksiatillah wa qala Ibnu Sirina kana ana sapa rajulun lanang suwiji minal ansor kang saking sahabat ansor iku yang murlu liwat sapa sirajul bi majlisin kelawan sijine majlis lahum kang keduwe ansor saya kulo nuli ngucap sapa rajul lahum ansor tawaddu wudu sira kabeh fa inna ba'dama krana sak temene sebagian perkara takuluna kang ngucap luwih ala minal hadasi katimbang hadas cilik fahada mangka utawi iki Ibnu Sirin wa ya hada iku al khawdu ngomong fil batil ing dalam perkara batil waro ama ing dalam sakburine perkara wa huwa utawi hada iku waro ama sakburine perkara sayati kang bakal teko apa maminal ghibati nyatane ngrasani wal namimati lan adu wal fuhsyi lan guneman Allah wa ghairiha lan liyane kabeh libah bal huwa balik utawi dzalik hada berarti al khawdu fil batil iku al khawdu iku ngomong fi dzikri mahduratin iku ing dalam motor perkara-perkara kang dilarang sabako kang wis dhisik apa wujude mahdurat atadabburut utawa angen-angen mikir-mikir litawasuli supaya tumeka ilaiha maring mahdurat min ghairi hajatin saking tanpa kebutuhan diniatin tanpa agama ila dikriha maring nutur mahdurat wa yadkhulunan lebu fihi ing dalem khawdu fil batil aidan kelawan maneh apa al khawdu apa bahas bicara fi hikayatil bid'ah ing dalam cerita bid'ah wal madzhab bilan madhab al fasidah tidak rusak wa hikayati malan critakake perkara jara kang terjadi apa ma min qitalis sahabati nyatane perangi antar sahabat ala wajib ning atase cara dalan yuhimu kang aweh cipta apa ma atok ing mencela fi ibadihi ing dalam sebagian sahabat wa kullu dzalika utai saben mengkono tidak ila akhirih batilan iku perkara batil wal khawdu bicara fihi ing dalam dzalika khawdun padha karo bahas membicarakan fil batil ing dalam perkara batil mas'abu nyuwun kita Allah ing Gusti Allah husnal auni ing baguse pitulung fihi kelawan kawelasane Allah wa karamihi lan kelumanane Allah. Afat atau bahaya yang ketiga dari bahaya lesan itu al-khawdu fil batil, membicarakan perkara batil. Maksudnya tidak bicara dibahas untuk diketahui yang batil itu batil, yang hak itu hak, tidak dalam rangka itu. Tapi kebatilan hanya diambil, diombal-ambil, diceritakan saja. Berarti menceritakan atau membahas maksiat-maksiat. Contohnya apa? Di sini dicontohkan hikayatu ahwalin nisa, laki-laki bahas urusan perempuan. Berarti kan bicara hal-hal yang sensual, yang erotis gitu. Bahas majelis-majelis minum khamr, bahas nggone apa? Bar,
diskotik dibahas isinya apa gitu njero gitu wong-wong fasik foya-foyane orang-orang apa pejabat-pejabat gitu. Yang semua itu ya mereka pokoknya maksiat-maksiat semuanya itu terus kemudian kita bicarakan. Lah membicarakan itu tidak untuk dicarikan solusi, tidak untuk diatasi, tapi ya sebatas dibicarakan, diombal-ambil saja, malah cenderung pamer informasi. Wah, saya itu pernah lihat gini kok, gini terus kancane gak terima ngrasa, aku malah luweh nemen sing tak delok iku ngene-ngene. Itu gak sepiro malah ini. Wah, asik kok. Nah, itu seperti itulah. Menikmati cerita-cerita maksiat-maksiat. Nah, yang ini seperti ini itu bahas ini dosa. Kalau afat yang pertama, afat yang kedua kemarin, bahayanya bicara yang tiada guna, dan bicara yang kelebihan, itu banyak omong, itu belum dosa. Nah kalau sudah ini sudah dosa. Kalau yang kemarin kok kita bicara hal yang tidak ada gunanya, kita bicara panjang lebar tanpa perlu gitu, itu hanya tarkul aula, hanya meninggalkan hal mulia saja, tidak sampai dosa. Kalau yang ini dosa, sudah mulai dosa, nanti berikut-berikutnya mulai cenderung dosa. Nah, yang kemarin apa? Tidak dosa aman? Tidak. Kalau terlalu banyak bicara yang tidak tiada guna, ya, nanti lama-lama membicarakan yang batil-batil seperti ini nanti tergiring gitu, sampai ngerasani orang terus menggiring. Nah, kita punya contoh gosip acara-acara infotainment. Nah, itu pernah viral acara-acara infotainment itu. Seperti itu bagaimana? Ya itu menurut saya ya al-khawdu fil batil. Ya, jadi unsur-unsur yang kontroversi, unsur-unsur yang tidak mendidik itu dibahas. Lah sing dibahas, objek yang dibahas para entertainernya, artis-artinya dibahas ya seneng ae, menaikkan menjadi popularitas gitu. Masalahnya di gosip itu ya malah tambah seru. Nah, dan itu tidak ada urusannya dengan kebaikan agama maupun kebaikan dunia yang seperti itu. Nah, nek kowe seneng infotainment ya banget itu wis al-khawdu fil batil. Rasulullah hadisnya Bilal ini, ada orang yang kalimati min ridwanillah, ada orang yang membicarakan kebaikan, ya, dan pembicaraan itu meskipun hanya sebatas bicara saja, meskipun sebatas mendiskusikan ya kebaikan sambil berharap, tidak ada tidak lanjut ini, sambil berharap kebaikan nanti direalisasikan, ya, maka orang yang seperti ini sudah dicatat oleh Allah mendapat ridho Allah ila yaumil qiyamah. Jadi bahas kebajikan saja dengan dugaan, dengan keyakinan kebajikan ini kelak akan terjadi. Jadi belum dilakukan. Ini orang yang membahas kebajikan ini oleh Allah
oleh Allah sudah dicatat mendapat ridho Allah sampai hari kiamat. Sebaliknya, orang yang membahas maksiat dan kebatilan yang dimurkai oleh Allah dan menyangka kebatilan itu terus terjadi, maka orang ini sudah dicatat Allah mendapat murkanya Allah. Jadi orang bahas saja, ngobrol, diskusi saja, itu kalau kebajikan ya berakibat kebajikan. Kalau yang dibahas ya sudah dicatat oleh Allah, dapat murkanya Allah. Alah ila yaumil qiyamah. Ada namanya Alqamah, tabi'in besar itu. Saya itu mendengar hadisnya Bilal ini, itu kamin kalamin mana'anihi hadisu Bilal bin Haris. Karena hadisnya Bilal ini saya sering banyak yang pembahasan yang batal saya bahas, banyak omongan yang gak sudah tak omong. Khawatir yang saya bicarakan itu kebatilan dan kebalikan itu tetap berlanjut. Menggosip ya itu hal-hal yang kita sampaikan itu gosip-gosip seperti itu. Makanya tidak, para orang mukmin itu hatinya menghindari hal yang berita-berita negatif ketika merasa tidak mampu untuk mengatasi berita negatif itu. Merasa tidak mampu mengatasi hal negatif yang dia bicarakan. Ini rasanya. Ono cah beling, ya, anak beling, cah beling itu terus siapapun tahu. Lah, orang mukmin itu yang hatinya baik itu tidak suka mengambil anak badel itu. Wah, aku roh cak belinge ra karuan dikuandani nglakoni ngene itu. Itu orang itu tidak enggan menghindari bahas itu selama tidak bisa memberikan solusi atau mengatasi anak badel. Lah wong awam itu biasanya yus diombalan dulu. Nah itu yang menggosip itu. Itu termasuk al-khawdu fil batil. Iku cah beling. Sampai tok beling ngono ya malah. Sampai tok beling di wah iku. Biyen ana rego 80 juta itu dieling ora. Welingan nek ngono rek. Ana rego 80 juta. Nah itu orang mukmin itu tidak suka ngambil bahas tema itu. Karena dia tidak mungkin yang ngatasi atau itu tahu itu kebatilan. Enggak bisa ngatasi. Tapi ada sing orang yang hobinya al-khawdu fil batil untuk bahan anyar. Lah nek nggone situs-situs berita itu ya ada. Namanya situs nek biyen itu zaman koran atau surat kabar cetak itu diberi label koran kuning. Koran kuning itu koran yang suka berita-berita sing gosip-gosip itu. Baik gosip tentang perempuan susila gitu, asusila, gosip-gosip tentang kepribadian orang, gosip tentang korupsi sing gak jelas beritanya itu. Jadi saya baca itu mosok nyebut jeneng, pokoknya ada inisialnya depannya T maksudnya itu. Pokok dia punya T di bawah T, di belakangnya banyak itu
Robert Tanat itu suka beritanya yang gosip-gosip itu, baik gosip tentang, terutama tentang tokoh yang gak jelas itu, berarti benar apa salahnya, termasuk kiamat. Dukhon barang ini gini-gini, gosip-gosip itu al-khawdu fil batil gitu. Awas, waspada begitu ya, diumbar-ambil tidak dalam kerangka ilmiah. Tuh. Termasuk khadul wedatil ini a'dhamun nasi khotoya, besok hari kiamat itu orang yang paling banyak dosanya itu orang yang suka bahas perkara batil seperti itu. Yes. Memang bahas isu gosip seperti ini itu kualitas dosanya itu memang di bawah ghibah, menggunjing, namimah, mengadu domba, masih di bawah gitu. Sedikit lagi jadi ghibah, jadi namimah. Termasuk al-khawdu fil batil itu hikayat fasidah. Jadi bahas bid'ah ya, yang bid'ah itu dibahas hanya terima di rasan-rasan. Wah, ono aliran sesat begini gitu. Apa untungnya? Saya itu termasuk yang males isu, terutama isu agama yang aneh-aneh gitu. Quran, video disebarluaskan, Quran diinjak-injak misalnya ya. Ada Quran diinjak-injak, disebarluaskan itu. Saya itu pikir, kalau tahu Quran diinjak-injak, videonya kok mbok sebar, itu agar Quran diinjak-injak gak, saya ngerti agar diatasi itu saja tak sudah kan. Sing injak-injak itu dilakukan, dicekel ora, videonya malah melu, untuk mbok sebar, keliru. Itu hak, itu aib. Nah aib itu ya diatasi, ditutupi, diselesaikan, ora malah disebarluaskan. Kalau memang itu penghinaan terhadap Al-Quran misalnya. Nah, kan wong awam kan suka dihasut, diprovokasi seperti itu kan. Gitu. Nah, itu termasuk hikayatul bid'ah ya seperti itu. Penyimpangan kita sebarluaskan. Padahal kalau kita niatnya baik untuk menghilangkan kemungkaran, ya kemungkaran itu diatasi. Bukan kemungkaran itu disebarluaskan informasinya. Akhirnya ya ribut, malah gaduh. Engko terus malah nambahi numpang sapa itu, malah waniya tantang-tantangan terakhir iki ono. Wong Batak seri. Tantang-tantangan itu. Ya karena apa? Kita salah melihat kemungkaran. Kemungkaran itu diatasi dengan cara makruf. Bukan kemungkaran diatasi dengan mungkar gitu. Ono misalnya cah tukaran, itu kan mungkar ya. Malah buat video, buat sebar, wah ini anak berkelahi ini, anak sekolah tawur antara sekolah A sama sekolah B, itu sebar dong. Kalau itu kemungkaran ya sudah, kalau kamu punya kemampuan untuk melerai, untuk mengatasi, menyelesaikan, selesaikan kan. Gitu. Nah ini yang al-khawdu fil batil ya seperti ini. Dan memang yang seperti itu memang asik itu. Namanya juga gosip, digosok makin sip. Hati-hati, kamu untuk kondang malah koleksi kamu. Apalagi yes. Madhabi, jadi kesesatan. Awas, hati-hati, sekarang beredar Al-Quran palsu. Ya, ayatnya dibuang gitu ya. Ayat ini dibuang gitu. Barang didelok. Lah sing ora iso maca Quran ndak ya. Rumasane Quran tenan dipalsukan. Ini Quran dipalsukan.
Wah, jen ora tau TPK ya. Dihasut ngono ya kepangan ya. Terus disebarno, hati-hati ini. Akhirnya ribut. Padahal ya cetha wela-wela iku. Kul a'udzu birabbin nas. Terus diilangi minal jinnati wan nas. Wah, Quran dipalsukan. Padahal ngene iki yo gaweane wong sing nyebarno itu. Ini butuh kecerdasan, butuh kebijaksanaan dalam seperti itu. Tuh. Kalau saya dapat laporan gitu, enggak jelas. Mestinya wonge ya iku wae. Sing nyebar di grup itu ya hobinya itu. Jadi kesimpulannya, kalau ada kebatilan, ya diatasi kebatilan itu. Jangan terus diumbal-ambil, dibicarakan. Nah, itulah yang disebut al-khawdu fil batil. Lagi, hikayatu ma jara min qitalis sahabah. Konflik antar sahabat. Diceritakan ulang sambil memberi kesan, memberi citra bahwa sebagian sahabat itu brengsek, jahat. Itu sudah clear, itu sudah selesai. Ngene iki misalnya, ya, perseteruan antara siapa? Ali bin Abi Thalib dengan Muawiyah misalnya. Kita umbalabil, itu sudah selesai. Jahatnya Muawiyah mendolimi Ali dan keluarganya. Muawiyah balas, Ali salah sendiri, tidak fair, tidak mau terbuka kasus kematian Utsman. Itu diumbal-ambil. Itu sudah selesai. Kesimpulannya mereka beristihad begitu. Sama-sama orang hebat, as-sabiqun alal, generasi umat Islam yang awal yang hebat-hebat, kita tidak bisa sama dengan kalau kita yang tidak punya pengalaman, tidak punya referensi yang baik soal politik kekuasaan. Terus senengane ngrasa ini nek yang warung kopi kan ngono trimo tukang becak mendilene ngerasa wah itu presiden kok ngene iki piye kebijakannya presiden ini ngerugekno iku goblok. Nah, yang seperti itu dan yang seperti itu asik. Nah, itulah al-khawdu fil batil. Oleh karena itu butuh kedewasaan berbicara. Yes. Makanya kalau ingin jangan bicara kalau belum baca belum punya referensi yang bisa dipercaya. Gitu. Ngomong-ngomongan dicukuk CD, video diedit, disebarno gitu. Nah itu al-khawdu fil batil. Al-afatur rabi'atu. Iki kita kok wis rapat ya. Itu dulu. Wis yang penting amal masa itu. Jaga. Wallahu ta'ala alam bisawab. Al-Fatihah.